Aksyon Radio! Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga Pangulong Dinalan, una kita sa mga balita lokal. Kaban-Kalan naka-record sa ang pinakaunang napatay bangod sa COVID-19. Mga opisyal sa Bacolod nagpanumdum sa pumuluyo ng hindi na holiday sa syudad ang Oktubre 19. Balita National, DOJ ginpublish na ang IRR sang anti-terror law. Velasco gintanyagan si Cayetano nga mga Deputy Speaker. Balita International, manunudlo sa Paris ginpugutan sang ulo suspect na patay man sa nagresponde nga kapulisan. Sa sports balita, Major League Baseball all set na sa pagbukas matapos wala sang record niya positibo sa ginpatigayon nga testing. Mayong aga Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Oktubre 18, 2020. Hindi naman si Aksyon Dorel Cabato. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sila. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man.
Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Last size on Section Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye sa balita lokal. Naka-record ang syudad sa Cabancalan sa unang kaso sang pagkapatay sa COVID-19. Inimo ang 34 anyos nga dalaga sang barangay sa syudad sa Cabancalan. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Mayor Pedro Zayco nga wala man sang balatian ng pasyente kundi nagbatsyag lamang sang pag-ubo kag kabudlayan sa paginhawa sa 2 Oktubre 12. Sa record sa City Health Office, una nga nagpadulong ang pasyente sa veterinary clinic sa 2 Oktubre 11 antes magpakonsulta sa pribado nga bulungan sa syudad. Oktubre 13 ini ang liwat nga nagbalik sa hospital, nagpa-x-ray kag nagpauli sa ila puloy-an. Oktubre 14 sang aga sang ini ang magpa-admit sa hospital, naging kuhaan sang swab test. Alas 6:30 sang gabi sang mapatay ang pasyente kag Oktubre 16 sa magwaang resulta nga ini ang positibo sa COVID-19. Suno kay Zayco, gilayon ini nga ginpalubong base sa protocol sa Department of Health. Ginumpisahan na ang contact tracing sa pamilya sang napatay. Nga nagapabalo ako nga sa subong mayara kita kaso isang nga napatay no sa bahin sining COVID no COVID-19 ini. That's why nga mag-aligmat kita ka mag-andam na kita. Kabahin sang pahayag ni Cabancalan City Mayor Pedro Zayco.
Na-record ang 127 kabagong nga COVID-19 cases sa Western Visayas kahapon adlaw Sabado. Sa bulletin nga ginpagawa sang DOH-6 pinakamadamo nga kaso ang na-record sa Negros Occidental nga may 47, Iloilo City nga may 36, Bacolod City nga may 25, Iloilo Province nga may 12 kag Aklan nga may 3. Sunod sa DOH-6 may 124 kabago nga nag-ayo sa balatian o kun kabug-usan nga 11,088 ka total recoveries. Wala sang may na-report nga napatay kahapon nga adlaw. Ang Region 6 ang may 14,352 ka mga total confirmed cases, 3,041 ang active cases kag 347 ang nagkalamatay. Nagpaanumdum naman si Congressman Greg Gasataya ka ang local government unit nga hindi na holiday sa siyudad sang Bacolod buwas nga adlaw Lunes, Oktubre 19. Sa ginpagawa nga statement ni Mayor Bing Evelio Linardia, ang opisyal nga Charter Day sang Bacolod ang June 18 matapos ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte pakadto sa lahi ang Republic Act 11146 nagligad nga Nobyembre 9, 2018. Sunod sa alkalde base sa historical records Oktubre 19, 1938 ang adlaw nga inagurahan ang mga opisyal sang syudad samtang ang Hunyo 18, 1938 sang ginpirmahan ni President Manuel Quezon ang Commonwealth Act 326 nga nagatukod sang Bacolod. Sunod sa alkalde kag kongresista ang Hunyo 18 ang non-working public holiday bilang pagdumdum sang Charter Day. Si Gasataya amo nag-author sang lahi nga nagaisakto sa Charter sang Bacolod. Lubos naman niya pasalamatan sa mga vendors sang Libertad Public Market sa Bacolod City Mayor Evelio Bing Linardia matapos ginkakas ang lockdown sa 3 ka mga mayor nga merkado sa syudad. Lakip na ang Libertad, Burgos kag Central Market. Sa interview sa Action Radio Bacolod kay Romel Real, presidente sang Libertad Market Vendors Association, nalipay ang mga vendors sa desisyon sang alkalde bagod mahimo na nga makabaligya ang maini sa adlaw sang Domingo. Ginpahayag man ni Real nga matag adlaw sang Domingo madamo sang tao nagakadto sa merkado agod mabakal sang kinahanglanon. Sa akon ko conforme ko na sir kay para makabaligyan mabalis ang akon mga membro sa Domingo nga adlaw. Kay di pa man silang mabintahon nila sa mga Kabangin sang pahayag ni Romel Real. Sa dugang balita lokal, nagapadayon ng offline registration sa mga numbered barangay sa palibot sang Bacolod angot sa contact tracing system nga natanan ipatuman sang syudad sa palaabuton. Suno kay Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Gles Gonzales, ining inisyatibo ang ginpatigayon bilang solusyon sa problema sang pila ka mga Bacolodon nga hindi makaibalo sa pagparehistro online kalakip na ang kawadon sa gadget. Dugang pa ni Gonzales kalabanan sa mga residente sa numbered barangays o kung magagmay nga mga lugar ang halos nga nakatapos na sang ila pagparehistro kag tigay na nga nakakuha sang ila nga backtrack ID cards. Nagalao man ang konsehal nga may kompleto na ini nga proseso sa masunod nga semana labi na sa dalagko nga mga barangay. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginbasura sang Regional Trial Court ang kaso nga murder kag frustrated murder nga ginfile ni Attorney Erfed del Castillo bato kay Kate Brios kag 7 ka iban pa. Ang kaso angot sa natabo nga pag-ambush sa abogada sa diin iniya nakaluwas samtang napatay naman ang partner sa Airport Access Road sa Barangay Matabaang, syudad sang Talisay sadtong Disyembre 21, 2018. Lakip sa mga respondents sa kaso mo Sandaya Brios, Attorney Jomax Ortiz, Police Lieutenant Colonel Richie Yatara, PO3 Ronald Ortiz, SDO2 Joshua Barile, Inspector James Adrian Albaytar, ay sa John Doe. Base sa desisyon ni RTC Branch 52 Presiding Judge Eduardo Saison na petsahan Oktubre 16, 2020, ginbasura ang kaso bungod sa insufficiency of accusatory evidence. Sa interview sa Action Radio, ginpahag ni Ortiz nga wala nag-aalalangot ang statement ni Del Castillo angot sa natabo nga ambush. Sunod kay Ortiz, plano sang respondents nga magpasaka sang damage suit tub-tub 15 milyones pesos.
Alas 6:17 Action Radio Philippine Standard Time sa Balita Nacional. DOJ gin-publish na ang IRR sang anti-terror law. Velasco gintanyagan si Cayetano ang maging Deputy Speaker. Detalye sa Balita Nacional pagkatapos gid lamang sini. Alright, good morning mga ka-aksyon! How are you today? Happy Sunday! I hope okay gid ang tanan. Kag, especially nga good news subong no kay ang market sa Bacolod, ginlift na ni Mayor Bing ang lockdown during Sunday. So sa mga kadto sa market kung Sunday ang ila schedule, so pwede na kamo ka bakal dito. Anyway, sa aton nga mga ka-aksyon nga nagaupod sa akong subong nga aga, good morning sa aton nga Facebook Live. Good morning kay Miss Heaven Heaven, aragid nagapanguna. A blessed Sunday morning everyone. Kay Antoinette Piliado, good morning kay Dodoy, kag Arlie Piliado, kag kay Melcho Aplaha, Sansawi sang La Carlota from Canada. Thank you. You're welcome, ma'am. Kaya Emi Esmeralda Dulido, good morning, man. Kaya Barangay Bunga DSB PRB. Good morning, Vanessa Amasio. Good morning, man. Kaya Sam Hartwig, good morning, Miss Dorel, watching from Canada. Melay Pertacorta, good morning po, watching sa diin Pulong Yantok. Okay. Kay Chic Sean Defensor, hi Action Dorel. Always ako ga-monitor diri sa Malabon City. God bless. Okay, thank you. Kaya Jeril Marande Gadudo, good morning man. Kay Joy Drilon, have a blessed Sunday. Action Dorel, keep safe everyone. Yes, good morning ma'am. Kay Ma Earl, good morning man. Kay Kairos Flaky, good morning. Action Dorel, kag Bilog nga Negros. Kaya Alex Monteza, good morning sir. Edwin Pineda, good morning. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning gorgeous Dorel. Stay safe, always take care. God bless. Thank you ma'am. God bless man. Halong gid. Kay Alex Monteza, good morning sir. Okay, nagbasa ako nagali kagina. Kaya Sally De Sousa, good day, Action Dog. Keep safe. God bless. Nice dress. Thank you, ma'am. Kino Tansinko, good morning. Wala lang ang pagpamati. Early pa nagbugtaw ba? Inday Blaza, good morning, Action Dorel. Kay Alex Monteza, patamyo, Ma'am Dorel. Ang maestro sang RTC Talisay, Sir John Robert Ronquillo, ang tanan niya staff. Especially sa ila ni Miss Jane Destua, kag Miss Julian Insular. Sa Group 2B class, madamo gid nga salamat. You're welcome. Kay Ma'am Cory Vidaha, dara sa may Kuwait, good morning. Happy Sunday. Kay Manjo Arnejo, good morning man sir. May lang nagapagpamati. Junjun Saban Turinya, good morning. Kay Warlito Nesha, Inday Che Zapanta, good morning man. Kay Yolanda Galiagar, good morning and keep safe always. Okay, thank you mga ka-aksyon. Sino pa? Si Mary Kaay Gapul, good morning Action Dorel, happy Sunday. Kaya Miles Sarno Scott, good morning ka-aksyon, take care always, keep safe always, and God bless us. Yes, God bless ma'am. Kay Jonathan Juanites, good morning, pamati ko di from UK. Okay, thank you Sir Jonathan. Sige, sa ato yung mga ka-aksyon nga nag-join to bala sang ano to gani man, sang SAP sa ARB. Raffle, na-start ng raffle tomorrow. So, actually, via text message ni mong kay ang nagasend sa Facebook, hindi pwede. So, I think sa 1 week na mo nila wagay, nakuha nyo naman to guro. Kung ano to nga number is send kay buwas na. Until today na lang ang batunay sang tawag ni, sang inyo nga entry. So, by tomorrow, October 19, ma-start na ang raffle. So, ang schedule was, sa amon. May schedule kami buwas sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Buwas. So, abangan nyo na ha. Sino ayahan ang pinakaunang winner? 500 pesos ining madaogan.
tumatiginting. Okay, so I'm so excited for tomorrow. Anyway, ang raffle hasta ni sa October 30. Ma-start October 19 to October 30. So every day, mahatag sang 500 pesos sa tatlo ka programa. Buwas ho. Ari na di ay. So, dapat ready na gidapan mga ka-action. Sige, anyway. Good morning pagid kay sino Rolly. Rolly, nakasuli ang pangalan ko, budlay. Ay Balak Kalabya. Good morning kay Yolanda Galiagar. Good morning, ma'am. Dino Alec. Good morning. Naga-monitor sila sa Kahilwayan, Hinigaran. Kay Josette Maguad de los Reyes. Good morning. Good morning, Valencia Kenneth. Good morning. May lang nga pagpamati. Ay, ako miga. BFF, Jazer Kurugda, aka Princess. Nagapamati gid sila. Dua sila ni Inday Ero. Dra sa Maya Silay City ni ha. Good morning. Dra sa Kapitan Ramon. Kay Tita Sally, Mami Sally. And kay Tito Kagawad Kurugda. Good morning to. Sige, mailanda nga pagpamati. Pila na lang ka days antes ang Christmas? 68 days? Dasig na lang ba? OMG, dugay-dugay. 10 days na lang, 5 days na lang. So 68 days before ang Christmas, kag 75 days before ang New Year or year 2021. Stand by for Balita National, mga ka-action. Yung Balita Sunday Edition. Last size 24 Action Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Gin-publish na sa Department of Justice ang implementing rules and regulations sa IRR sang anti-terror law. Sula kay DOJ Undersecretary Adrian Sugay, Sabado nga adlaw gin-publish ang Anti-Terror Council Secretariat sang IRR o kunang IRR kag iniya naka-upload sa website sang DOJ Biyernes sang gabi. Dugang panisugay ang IRR ang magaserbe nga klarifikasyon sa detalye sang probisyon sang Anti-Terror Act lakip na ang crime of terrorism kag iban pa. Gain klaro ni Sugay nga ang layi ang nagaepekto na sadtong Hulyo kag nausar na sa kaso sa damlag lang pagpamomba sa Mindanao. Sa Rebaloan 37 tanan ka mga petisyon ang ginfile sa Supreme Court o Korte Suprema batok sa kontrobersyal nga layi. Nagtanyag si Speaker Lord Alan Velasco kay tagig Pateros Representative Alan Peter Cayetano nga mangin Deputy Speaker o chair sa Congressional Committee. Ini ang ginpahayag ni Velasco matapos nag-preside sa plenary session sa ginaprubahan sa Kongreso ang 2021 National Budget sa third kag final reading. Suno kay Velasco, bukas ini nga magtanyag kay Cayetano sang posisyon nga Deputy Speaker o kung may option man ini nga magpamuno sa Congressional Committee. Samtang nagpasiguro si Velasco nga wala sa reorganization sa mga Deputy Speaker kag Committee Chairman tugtog nga mag-resume ang session sa masunod nga bulan. Sulo kay Velasco, ang supermajority coalition sa Kongreso ang ginabug-usan sang 289 ka mga mamalidha matapos nga nagpalambot sang healing hand sa mga miyembro sa nagkarainlan nga political parties sa angay sang National Unity Party kag Nationalista Party. Nagpasalamat ang Malacanang sa House of Representatives sa pagpasar sa third kag final reading sang 2021 General Appropriations Bill. Gintawag ni Presidente Rodrigo Duterte nga special session. Sa isa ka statement, ginpahayag sang palasyo madamo na nga beses nga ginpalayag ni Duterte nga mapasar ang budget sa insakto nga tion labi na ang pungsod ang yara sa COVID-19 pandemic sa diin nagakinahanglan sa resources para mapondohan ang mga tikang sang gobyerno sa tuyo nga maghagan-hagan ang epekto sang virus. Nagalaom ang Malacanang nga magsumiter sa madali nga panahon sa Kongreso ang budget books printed copy sa Senado agud matagan sang tion ang upper chamber nga matalakay ang national budget. Sa katapusan nga Balita National, gin-certify nga urgent ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginadusong hagna nga nag-amyenda sa Anti-Money Laundering Act
Kag hagna nga nagapasiguro nga responsive ang Philippine financial industry sa COVID-19 era. Gin-certify sang presidente nga urgent ang House Bill number 6174 kag Senate Bill 1412 nga parehas nga nagatuyo nga amyandahan ang AMLAC Act. Gin-certify man ni Duterte nga urgent ang Senate Bill 1849 nga nagatuyo nga resilient ang Philippine financial industry sa pagpanghangkat sang COVID-19 pandemic. Last size 28 sa Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international kag sports pagkatapos gid lamang sini. Ang aga kumais para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19. Aksyon Balita Sunday Edition. Last size 31 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday Edition. Detalye na sa Balita International. Patay ang isa ka manunudlo matapos ginpugutan sang ulo sa pungsod Paris, France. Natabo ang insidente sa Ragni sa diin nahamtang eskwelahan ng natabuan sang manunudlo. Nakilala ng suspect kay Abdullah Abu Yazidovich, kay isa ka 18 anyos nga Russian refugee sang Chechen. Base sa investigasyon sa otoridad gikan sa Conflans St. Honorin ang manunudlo nga ginakilala kay Samuel Pati, 47 anyos. Sa din ginatake ni isang suspect malapit sa eskwelahan kung sa diin siya nagatrabaho. Samtang ginpahayag ni Interior Minister Gerald Darmanin na nagapatigay na sa investigasyon ang mga anti-terrorist prosecutors angot sa insidente. Kag sa ito naman nga sports balita, wala sa mga report na nagpositibo sa coronavirus ang Major League Baseball MLB sa nagahilapit na nga pag-umpisa siri. Sa pinakahuli nga testing sa 5,026 mga players kag mga coaching staff, wala sa mga record na nagpositibo sa virus. Inina ang ika-47 nga sunod-sunod nga adlaw nga ginpatigan ng testing. May baluan na tala nga mag-umpisa ang hinampang sa Oktobre 20. Last size 32 Action Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Action Balita
Sunday edition. Karong adlaw Domingo, Oktubre 18, 2020. Good morning, Jeril Gadudo, kay Jesus Bangoy, kay Colonel Gail, kay Zaldi Reston. Ani naman si Action Dorel Cabato. Una, sa balita no sa Action, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.